ang upang mga sanding, dediking nga balit, lalo ring barangay, at chula ring magbantikini. Akapit tamo rin ang pamangan tamo, at chula likini, ing bawat kanto, kanya man kaya bela ring kaluguran, ang poring barkada, mamangan, abe-abe. Karamangan tamo, tenimpot pa di sulipan, lelenaning kapulisan, PMFC, PPO. Karakeni mangan tamo, biyabe-yabe lang kaluguran. Out akong bisa ko kung mangan ang manok, kita pong dulo, manya-manya manok, hanggang alang pakpak, sulabo niyang oman, kanya manangita, manok, alang pakpak. Karakeni mangan tamo, keni sulipan putpat, at malapit na yung Pasko, diabe-abe kaluguran. Keni tamo apalik, ang sandang ay lapit, Pampanga. Karakeni kaluguran, mangan tamo, karakeni barkada, pamilya, yan kaya kabisita na akat mo na. Kung akapit mo na, denin mga lagu, ang pong mga santing, dediking bagyo, at akatanyula, mutaking sulipan, geniput park, at tara, mangan tamo. Taranakin barangay sulipan, ganiking put park lang, mangan kalabi kaluguran, ang popang pamilya. Kaya belang kaluguran, atin lang maglibre. Kekang wala ka pong maglibigyan, libre mo ikang kaluguran mo, alayang budget. O ayan, nakakang kayang pamilya, di naman bibigyan nyo, libre mo. Di naman ang mayaman, libre mo, hanapin. Manyaman yung mag-libre. Pati ako, libre na ako. Yan, at ang papasyal ka, Merry Christmas po kayo, kita kang Pasko. Nung manakit kang mga lagu, ang popang masanting, keti apalit Pampanga, akit mo rin magalago. Nung may pasyal ka apalit, dediking sulipan, food park. Tara, dyan yung mga tanaw.